Snăn kâo hmư̆ hing ƀuôn Du, mă wơ̆t ƀuôn Du, wơ̆t ƀuôn Ê, wơ̆t ƀuôn Lang yơh, wơ̆t ƀuôn Nu, ƀuôn kơ tơlơi lĕ anŭn, phung kơnuk kơna nao pha ƀañ sañ kơ tĭng čơđai. Sang jơnum. Sang jơnum leh anŭn, leh anŭn. Đah ñu họp ƀuôn sang. Leh anŭn, mă yơh, mơi dŏ mơi mă Ju, wơ̆t kơ Y Thanh Y Ban, wơ̆t kơ Y Siu Wiu. Anŭn kơnuk kơna cộng sản anŭn, ñu nao sang jơnum anŭn pha ƀañ sañ đăm đăm hiu ôh, mơ̆ng Tết That ñu. Ƀu arăng plư plĕč, plĕč dar arăng mă ih, ƀiădah mă Sơn, mă Ju, Y Thanh Y Ban, leh mă Siu Wiu anŭn arăng mă yơh. Snăn tin anŭn mơ̆ dih mơ̆n hă? Tin ƀing cộng sản kơ nao ƀơi yơh, ñu lĕ kơ ƀuôn sang ta. Kơ tar ƀar ƀiă sa čô, kơ djă rup ƀơi. Ñu lĕ anai rup mă Sơn, mă mă lĕ. Anai rup mă Lư, mă mă lĕ. Anai rup Thanh, mă mă lĕ. Mă Ju dŏ ta pơtlê, ñu lĕ tŏh luang weh, tơmâo sa hua. Anŭn lĕ. Ñu lĕ sa čô mă Ju, mă ka mă mă anai. Mă Sơn, anŭn mă Lư, Y Thanh, tlâo ñu mă mă leh, mă krư̆ leh. Tui sa čô mă Ju đăm mơ̆ hă, ƀing xuyên tạc, ƀing lừa đảo, ƀing chia rẽ đoàn kết. Ñu lĕ kơ ta kơ anai anŭn. Anai mơ̆ yơh anai ƀuôn sang. Yang dua. Ih đăm mơ̆ ôh, Yuan plư ih, Yuan ƀlŏr ta mơ̆ng đưm đă reh hlâo leh. Yuan plư mơtač mơtač mơtiar ta. Mă krư̆ čăm biêng ta. Ta ngă hma ta mơnuih pô lŏn ñu mă krư̆ mơ̆ đaŏ Ơi Adai ñu lĕ chia rẽ đoàn kết ñu lĕ. Pin ta nao tŏm chia rẽ ñu hơi lĕ. Phá rối an ninh ñu lĕ. Ka ƀu hmâo mơnao ôh, ană plơi pla ƀuôn sang ta. Ñu pơdjai ta, ñu mă lŏn ala ta, ñu dŏ lŏn ala ta anŭn. Ñu nao plah mă lŏn hmua ih djuh ta, mơ̆ng đưm đă reh hlâo truh ƀơi anai. Leh anŭn ñu chia rẽ ta, mơ̆ kơ đuaĭ kơ ñu leh yơh, mơ̆ kơ huĭ kơ ñu leh đuaĭ, leh anŭn ñu lĕ mơ̆ kơ čang kơ ƀing ih mơ̆ tui hluai ñu anŭn, đăm mơ̆ ôh ƀuôn sang, đăm tui ñu ôh. Ih ƀuh yơh, tơlơi đaŏ ta mơ̆ng đưm đă reh hlâo hmâo leh. Anai brơi đaŏ tui ñu, đuaĭ tui ñu, lĕ mơak mơ̆ dih đĭ, mơ̆ sang jơnum. Tơlơi đaŏ tui hmâo dơ̆ng. Yêsu kơ tlih tơnap mă kơ ngă ta kơ pô đaŏ sĭt. Ta ƀing đaŏ ta hĭ anai ăt msĕ mơ̆. Kơ tŭ klam, tŭ rŭ, tŭ sang krư̆, tŭ ruă, tŭ tlih tơnap. Anŭn kơ, anŏ sĭt kơ, anŏ pơnik năk kơ thâo kir, thâo run anŭn. Pô ƀing lĕ đuaĭ tui anŭn, kơ đuaĭ tui kơ cộng sản leh, arăng pah prăk leh, arăng tiap tưm leh, kĕ krê ƀuôn sang ta leh. Tơlơi anŭn mơ̆n thơ ră yang tơ met wa. Ñu lĕ mơi kơ lĕ. Kâo kơ đuaĭ pơtlê tŏh luang weh ñu lĕ. Lĕ kơ yang mơ̆ Sơn kơ lĕ. Ñu mă mă leh, đăm mơ̆ ôh. Hai, pih tar ƀar lăn, pih tar ƀar ƀon. Djă rup, djă rup lah yơh, djă rup lah yơh. Snăn ih tăm tŭ anai mơi anai. Ƀing săp ôh kơnuk kơna cộng sản ñu ƀlŏr. Ƀiădah anŭn tui si kâo ƀuh lăm tŭm hră Ơi Adai ñu čih lăm anai ñu Yôhan, kơdrêč 10, êlan 10, tui si kâo đŏk tơlơi Yuan brơi ayŏng adơi hmư̆ ƀiă kơ tơlơi anai. Ơ djŏ tơlơi kăm pha ayŏng adơi ƀiădah. Kâo răk anai hlăm tơlơi Yuan brơi ayŏng adơi ta hmư̆. Hlăm tơlơi kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu ngă sat Đêga ta mơ̆ng anai ôh, mơ̆ng đưm đă ră hlâo leh. Ñu čih lăm tŭm hră Yôhan kơdrêč 10, êlan 10. Hlăm tơlơi Yuan ñu lĕ Giăng đoạn 10 câu 10. Có chép rõ ràng về phân đoạn Kinh Thánh liên quan đến ñu pia anŭn, đời sống hiện tại. Anŭn ñu čih tui anai. Ayŏng adơi kơ ƀiă. Hlăm Yôhan kơdrêč 10, êlan 10. Ñu lĕ, ñu čih tơlơi tui anai ñu lĕ, kẻ trộm chỉ đến để cướp giết và hủy diệt, còn ta đến hầu cho chiên được sự sống và được sự sống dư dật. Cướp, giết và hủy diệt. Thứ nhất là cướp, thứ hai là giết, thứ ba là hủy diệt. Có nghĩa là kơnuk kơna ñu anŭn ñu hrơi thŭn 1975 kơ ană ñu mlan 3. Ñu nao tơ anŏ Tây Nguyên ta anŭn, lŏn năm tỉnh Tây Nguyên ta anŭn. Ñu čang klĕ mă lŏn ala tơ ngă, ñu pơmdjai. Leh pơmdjai leh anŭn ñu pia hủy diệt anŭn sĕ si ñu hủy bằng chứng. Lăm čih čang, anai hĭn tơ ƀuh ñu hủy bằng chứng anai. Djŏ ia la ƀôn ta anai mơ̆, ñu mơ̆ la ƀôn ta sĕ si Sông Hinh anŭn. Krông Hing kơ, djŏ Krông Hing, Sông Hinh ôh. Djŏ Sông Hinh ñu lĕ Krông Hing. Anŭn ñu djŏ hlăm tŭm hră Ơi Adai dih. Ñu pia anŭn, Yuan pia anŭn kẻ trộm chỉ đến để cướp giết và hủy diệt. Ƀuh mơ̆? Si ngă Ơi Adai ñu lĕ, còn ta đã đến ñu lĕ hầu cho chiên được sự sống và được sự sống dư dật. Trăn ta ƀuh rõ ràng yơh, tơlơi anŭn. Kơ yua dah ñu čih êlan 12. Ñu lĕ kẻ chăn thuê chẳng phải là người chăn thật, tức là phung lãnh đạo kơnuk kơna cộng sản ñu ƀu djŏ lãnh đạo sĭt ôh, kơnuk čô. Ñu lãnh đạo vì kiếm tiền. Tui si ñu čih êlan 13. Ñu čih êlan 13 snei, lăm bản dịch KTHD, kâo lăng ƀơi ayŏng adơi đŏk brơi. Ayŏng adơi mơ̆ Kinh Thánh, tai Kinh Thánh đŏk lĕ KTHD anai. Ñu laĭ nó bỏ chạy không lo nghĩ đến chiên, vì nó chỉ là chăn thuê kiếm tiền, ƀu mă. Ñu kiă kriê ta, ñu čang ƀơ̆ng prăk ta, ƀơ̆ng prăk, ƀơ̆ng lŏn ta, ƀu mâo ñu quan tâm ta ôh. Anŭn ih đăm tŭ săp ôh, phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu plưng plăč tĕč dar. Ñu čang mơdjai djuai ania ta. Djuai ania ta đuaĭ hrĕp ƀơi Thái Lan, ƀơi Mi, ñu laĭ ñu phung lưu vong, ñu biă. Phung alah, phung, ñu biă anŭn đom nợ, mơi mâo đom nợ, kơ yua dah ñu čang mơdjai mơi. Khua Yang Yêsu, ta Hêrôd čang mơdjai mơ̆ Khua Yang Yêsu, sĭt ngă Khua Yang Yêsu đuaĭ nao ti Êjiptô. Đuaĭ nao ti Êjiptô anŭn sĭt ngă truh hrơi pơtao Hêrôd djai anŭn ñu wĭt. Ƀiădah čang wĭt ôh ñu nao ti anŏ Betlehem. Nao ti anŏ weh nŏm kăn. Yua dah anŭn kơ anŭn, Hêrôd djai, đuaĭ lĕ anŭn, djai lĕ anŭn, anăk Hêrôd ngă khua. Snăn mơ̆n anăk Đêga anai. Ñu tiăp mơdjai mơi pô. Ih ka tŏm dŏ, Yuan pĕ địa vị mơi, ih dŏ địa vị mơi ƀuh yơh. Ñu tiăp mơdjai sĕt či mă ču anai, ñu tiăp mơdjai, nao ƀơi hma ƀơi mdê, nao pĕ mâo mâo, pĕ lĕp nang ôh. Snăn čih čang tơi. Dua tlâo tơ̆ng kâo hrăm anai, yua lĕ kâo mâo bằng chứng, yua kâo đuaĭ soh. Yua lĕ. Mâo bằng chứng, kâo mâo hră mơar. Kâo čih anai nik, anai nik kâo Ksor Non. Non Ksor. Hră ƀuh kâo djă tal dia kâo anai. Kâo ƀu tin. Tơm hră mơar kâo mơ̆ng dih ñu mă anŭn ƀu tơhmâo. Samơ̆ hră kâo ăt dŏ mơ̆n. Ƀuh anai bằng chứng kâo ăt lu mơ̆n. Lă anŭn ƀôn sang jing tơi. Tơ̆ng kâo mĭn anai ƀôn sang ta. Hơi pơ dih anŭn, ƀuh mơi thâo yơh, ƀing ih pơđam, pơđam čih, hơi jing tơlơi hơi tŭ kret hă ƀai. Đăm mơ̆ hơi yơh, đăm Yuan plư yơh. Hơi dŏ dŏ weh. Kâo mĭn tơ̆ng mĭn anai, anăk mơnuih ta lĕ thâo mâo tơlơi mĭn lĕ. Kâo mĭn kiăng pơtao ta tơlơi ta pơhiăp anai sĭt, kiăng pơtao ñu lĕ anai, ñu tañ weh, jing tơi mĭt wa anŭn ñu lĕ pơtai. Kăn areng ñu lĕ, tañ weh mơ̆ng nge, Yuan ngă pơ anai rai ƀiă mơi. Ăt čuah pơtao lŏn ala. Ñu anŭn kâo mĭn tơ kâo ƀuh anai, tŭ čang tŭ kur. Đăm lĕ kơ mơnuih mơnam. Mơnuih mơnam anai thâo pơmkah lŏn anai, thâo lĕ lŏn dih nao nao. Samơ̆ kiăng pơtao hlŏm mơnơ̆ng kơ mĭn tŭ čang tŭ huĭ dŏ kơdŏp lah. Hrup kơ mơi kơ anai, mơi kơ thâo hluh, mơi kơ thâo ƀuh anai, mơi kơ dŏ kơdŏp. Dŏ kơdŏp anai, mơi kơ dŏ čang dŏ lơkâo pơ anăp arăng, čang arăng kram jing brơi. Mâo tơlơi rơngiă djă čar arăng, mâo tơlơi dĭt mơda brơi ƀơ̆ng huă djă arăng. Ƀôn sang ta. Anai tŭk lŏn ala ta dơ̆ng lĕ krao sŭ ta dơ̆ng, mă jing tơi ta dơ̆ng krao sŭ ta dơ̆ng. Krao ta dơ̆ng, ĕp lăng. Anai mă tơlơi đaŏ ta dơ̆ng, mơ̆ krê ƀing ta dơ̆ng, mơsur ƀing ta dơ̆ng. Pơblah črŏk črŏng ta dơ̆ng. Ih ƀuh yơh, ñu ngă kơ ta. Anai kâo lĕ mơdah ih, anai bằng chứng anai. Bằng chứng anai kơ yua dah anŭn ñu mal đơi, ta ƀuh ôh. Kâo răk tơ anai là năm 2015. Ñu čih giấy mời tơ anai. Kính mời ông bà Aluri Min anai. Tên gọi khác là Ma Sơn. Chỗ ở hiện nay là Buôn Kít, Sông Hinh, Sông Hinh, Phú Yên. Thời gian đúng 7 giờ 30 phút ngày mùng 6 tháng 10 năm 2015. Như lẽ có mặt tại công an xã huyện Sông Hinh để giải quyết một số vấn đề liên quan tôn giáo. Sĭt ta mâo liên quan tôn giáo. Việt Nam lĕ, mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Bỏ đạo, đổi đạo là quyền kơ anăp mơnuih ta. Ƀiădah anai hĭn kơnuk kơna ñu kiăng đào tạo 21.111 vị mục sư. Ñu kiăng ñu lĕ, ñu brơi anŭn đi truyền giảng vùng sâu, vùng xa, không được thờ phượng Chúa trên hết mà thờ phượng đảng trên hết. Ñu lĕ bắt buộc người phải tin Chúa. Ñu kơ mâo quyền bắt buộc ôh, ñu mă. Snăn ta ƀuh, tơlơi kơnuk kơna ñu ngă kơ tơlơi anŭn ƀu đuaĭ hrơi tơ anai. Tơ kâo dơ̆ng, kâo čang ƀuh tin tức jing tơ, ƀĕ kâo pơdah đĭ mơ̆ ƀĕ, anai kâo pơdah ƀu đĭ sĭt, anai ta ƀu phăng đĭ ôh. Anai kâo djă hrơi anai. Ơi ƀuh anai, laĭ anai, ƀuh nu anai hŏ, ƀôn sang jing tơ anai. Ksor Klan, ơi kâo mă anai anai. Anai kâo ka ƀu, ƀĕ kâo pơdah đĭ. Arăng pơdjai ngày, ñu arăng mă kơ ngày 28 tháng 10. Ngày 8 tháng 11, brơi kơ wĭt, kơ djai yơh. Ih ƀuh yơh cộng sản ngă. Ƀĕ kâo mơi pơthâo tơ mơ̆. Anai lĕ abih tui ayŏng adơi mơi, mơi pơhiăp anai. Đăm lĕ mơi mâo bằng chứng, mơi mâo bằng chứng yơh anai lah. Ƀôn sang ayŏng adơi ah, anai hơi lĕ mơi ngă ya mă, anai tơ mơi ngă ya lĕ. Ƀĕ Yuan dơ̆ng pơhiăp hă ƀuh. Đăm lĕ mơi mâo bằng chứng, mơi pơdah čang kơ abih bang tar ƀar mơnuih lŏn ala anai thâo. Tơm mơtuh tơm rơbâo lu čar ala anai thâo ƀuh. Hơdră Yuan ngă kơ anăp tơtlam ƀôn sang mơi. Tơlơi anŭn mơi duah kơ hrơi. Yua lĕ mơi hrơi duah mơi lĕ. Yua lĕ mơi đuaĭ kơ hnưh, đuaĭ kơ lĕ, nao kơ arăng, đĭ đuaĭ kơ rin, đuaĭ kơ lơmon, đuaĭ kơ lơpa. Lĕ đuaĭ ƀơi tui, hrup hlơ̆ tui kơ anai ƀu ƀăng kâo lah. Tui lĕ ƀu krong pa. Snei kâo čang đơ̆t lĕ biă. Tui si ih ƀuh mă ču anai arăng yua lĕ anŭn nơ̆ tơlơi anai dih. Ƀiă đa pơ̆k ñu mâo, sang ñu mâo, lĕ mâo ba hmam dê ñu mâo. Ơ lah. Wơ̆t kâo msĕ mơ̆ mrô anai anŭn ñu pia anŭn anai hơranh. Lĕ kâo trŭn nợ, ta nợ đê mă sơn, ta nợ đê. Kâo lĕ xin lỗi nợ. Kâo lĕ nợ kâo tĕ mĭ ôh hă. Kâo lĕ kơ ñu. Tơlơi anai. Tơlơi ta nợ hă. Yua ta nợ kơ ñu ôh. Yuan ƀơ̆ng plăm ta, Yuan nao mă abih lŏn ala ta, Yuan nợ kơ ta. Ñu nợ kơ ta, ñu nợ kơ ta. Lĕ ană čơreh ƀe ta lĕ ƀing thâo nao, ƀing thâo mơ̆n, 10 tỉ tŭm lah, ƀem anŭn lah. Em lĕ ƀing met wa khŏm tŭ. Khŏm ƀah rai pă lŏn ngê lĕ mă kơ djru ih nua. Brơi rŭ ih nua. Lĕ trim mơ̆n, kâo lĕ trim ñu lĕ anŭn ta nao mơ̆n săn ta nao kâo đăm ăn kâo lĕ kâo nao tĕ pơ anai ŏng hă, tĕ Mi ŏng hă. Kâo lĕ anŭn. Ñu ƀal ƀal ƀơi ñu mơ̆n. Kâo lĕ anŭn, ih ka ƀuh kâo. Kâo anŭn răm pia anŭn, lŏn ƀôn mơi anŭn mơ̆ lŏn prŏng, lŏn giỏi nhất trong gia đình, một hộ gia đình tơ kơ 2 héc, 3 héc. Cao nhất lĕ. Kâo hlăm anŭn chiếm một, 50%. Tức là kâo mơ̆ được, gia đình kâo được, anŭn ƀiă ƀiă anŭn lŏn čih bruă ngă hma mơ̆, kâo djơ̆ đuaĭ anai kơ đuaĭ anai. Kâo lui mơ̆ lŏn anai, kâo đuaĭ bất đắc dĩ, kâo djơ̆ dah. Tơlơi tơ̆ juă ngă sat. Čăm djai, čăm, anŭn čăm ƀing theng kơnua kâo. Anŭn kâo đuaĭ. Kâo djơ̆ djơ̆ng lĕ mơ̆n lah, em lui pơk, lui sang, lui ƀu, lui anak, lui mĕ ma, lui ƀôn sang em lah. Yua mơi đuaĭ tơ anai mơi mơ̆ lui ôh, tơlơi arăng tơ̆ juă ngă sat anai mơi mơđung dah. Tơlơi jăm dơ̆ng kơnuk kơna cộng sản tơ̆ juă ngă sat mơi. Yua lu ayŏng adơi đa anai mơ̆ khĭn ngă ah huĭ kơ ta lah kơ tih čang nao čar Canada, čar Mi mơ̆ wĭt pơ plơi pla ôh. Anŭn ayŏng adơi mơi anai kơ anai, ih wĭt mă, kơ tih ayŏng, wa. Wĭt, mơi srăng wĭt, ƀiă dah với điều kiện Yuan pia, phải mơ̆ lĕ tơlơi rơngiă, anŭn kơ mơi mơ̆ wĭt. Tơdah mơ̆ rơngiă ôh, mơi ƀu wĭt ôh, yua dah mơi čang rơmang tơlơi rơngiă. Mơi hmâo pă tơlơi rơngiă, mơi hmâo pă tơlơi mơ̆ lŏn kơnah čuah ga, mơi pô. Anŭn mơi dŏ ngă anai anŭn jing mơi khưn dah čih čang tơlơi kơnuk kơna ngă sat. Lăm kâo, lĕ lăm ñu. Wơ̆t kơ ƀôn sang adơi. Sĕ si hrơi anai hrơi 16 mlan 1 thŭn 2024. Phung kơnuk kơna ngă sat. Mă anăk Đêga drơi mơkra kơđi. Anai hĭn. Lăm anŭn, 83 čô, ƀiă dah ñu čih lăm anŭn 100 čô. Lăm anŭn ƀơi Thái Lan anai đa, ƀơi Mi đa. Anŭn čih čang bruă anŭn ih thâo. Mơi anai mơi duah tơlơi krŭ, mơi duah tơlơi rơngiă, mơi mơ̆ duah tơlơi khám phá ôh, kơnuk kơna đôč duah tơlơi khám phá. Mơi pô. Snăn mông, Daniel, mông čih laih, Daniel lač jăk kơ lač čih čang ayŏng adơi lah.